Shalom. Parhalado pasahaton. Dalam hari Minggu tu sedih ruas nama doa di permingguanon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggu tersadarion. Ia mana keluar minggu paduahon. Dung triditatis. Topik minggu tersadarion. Masih hohot mangulahon hatani di bata. Kapuji merebata di bagasan las ni roha. Kain dehoma sangat di bata ama. Mar hite-hite goar nirebata ama, dohok goar nyana na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar iton di parbadia, na kumampalangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalap partigori, manguludo binani pasihohot na, marha porsyaon. Alai anggo dihalap parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu nasuhat urusan. Selihon jala patau madihami haporsiaw nasitong. Dabay mahaporsiaw nami ganupari. Asalam tubu. Liho madihami holong ni roha na sumarpangasi. Asa holong roha nami diho. Doho didongan nami jolma. Liho dihami pakirimon na mangulu. Asa malas ni roha hami. Membahel lomon ni rohami. Sayoloy mapangidawan nami. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ikaw
Matangi humapati nirbata de minggut tasadarion. Ima pati palimao satu pati pasapuluhon. Pati na palimahon. Iko pasangaw po muron atorasmo. Asa martua ho. Jalaliling mangulu di tano na nilihon ni Jehovah di Batam diho. Pati na paunopon. Unak ko mamuno. Pati na papituhon. Unak ko mga lakup. Pati na pawaluhon. Unak ko manako. Pati na pasiyahon, una ko olong makatidakon hata na so tutu, maralohod dong adjolma. Pati na pasapuluhon, kang jadi haliangan ni roham bagas ni ronganmu, kang jadi haliangan ni rohan dong astaripe ni ronganmu, mana na poso na bawa, mana na poso na boru-boru, mana lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni ronganmu. Ator rak mangidogogo mahitasia Tuhan di bata mangulaw no bartu patik nai. Tuhan di bata say parbogoy mahami mangulaw na bartu patik ni. Katopo ti madosa tanagudang itu adopan ni Tuhan ni bata martang yang mahita. Ali Tuhan ni bata pargugun na suatu dosan para siruhan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo ami halak perdosa dan angolon rotu jolon habang sahabat dion mi manopoti jala menganggukon dosa nami masih jojo warsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pamanan nami narwai, yang huhaulongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dan doso diri nami hubay hami. Ibahini, tamadori masa mujala uhumamu hami, tuhamati asaliling nililing nai. Alay na mapors mahamin ang tuasi ni roham na gudangi, ang idosian na sa roha nami, asesa ni dosa nami sa luhut na, sa yurubi mahami paubahor roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmo na badiay, ali Tuhan, sa yasima roham dihalak na rangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan idosata, aidang adong mbar ni ay saluhut do pardosa,
Jala suranga mararupun hasanga pun diribata. Rai akan agabi pintor, binahan di basa-basa, marhite sian asin rohana, inorhon ni penubusion na marhite-hite Kristus Yesusi, apina jonjong ni dibata bain habang sa parasian, marhite-hite hapur siaon di budarna. Asanga pun madi dibata na diginjang,
pesta di minggu tasadarion, di mana tersurat di Yakobus 2 ayat 10 pasal 1 ayat 10 itu. Yakobus 2 mulai ayat 10 pasal 1 ayat 10 itu saja hama margati sore. Ahama gunana ali akadong aku molo di dok halak di bana doha persiaw. Alai dak adong di bana pangulaw. Terbain doha persiawani paluahon ibana. Gabi arung naman do siang tonga umuna, lama hamu mardamay name, lasamahamu, bocor mahamu, alay dang dilon hamu tunasida na rikot di daging, ahama gunana. Ido sahat na, martua do natumangion hata ni debata, jala no piosa. Amin.
hatindak pemahaporsiatai, songonan hatindak manedong atas porsian di sandok portebion, rak mahita mandok,
Shalom. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis. Doho tema marsihohot mangulahon hatani debata. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 20 Juni 2020 tolu di Patupa Huriat Tado partangyangan sektor. Maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita dienet sian Jeremia 20 ayat pitu sahat rodi 10 tolu. Doho tema manghiuton Yesus jala mamorsan silang. Atong ria mahitarotu acara partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Patoluhon warta Dewan Koinonia. A. Kebaktian Padang anak sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu anak sekolah minggu Patupahon Kebaktian Padang di Taman Mini Indonesia Indah. Ima nani uluhon ni amang pendeta P. Pandiangan MTH, dohot amang situa A. Sirait MM. Anggiat ma marhite kebaktian padangi lam tudengganna parsaoran ni anak-anak sekolah minggu ni Huriata. Tuhan Yesus memberkati. B. PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 tolu mulai pukul 10 wib di Patupa Huriat Tado PA Seksi Remaja ima nani uluhon ni amang situa ye hutagalung SH MSI. Nats PA di enet sian Yesaya 30 ayat 10 walu sahat rodi 20 sada. C. PA Naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 tolu mulai pukul 10 wib di Patupa Huriat Tado PA Naposobulung. Ima nani uluhon ni amang pendeta R. Silaban STH. Nats PA dienet sian Galatia 5 ayat 10 onom sahat rodi 10 walu dohot Yohanes 10 opat ayat 20 onom sahat rodi 20 pitu dohot tema peran Roh Kudus. Paupaton warta Dewan Diakonia atau Ulos Lasniroha. Di Minggu Tasadarion tanggal 10 Juni 2020 tolu di parmingguan pukul sia 30 wib dung sidung manjahatiting di Patupa Huriat Tado pasahatkon Ulos Lasniroha tu keluarga ni amang J. Manalu ruas sektor 2 wik walu ala naunggok umur nasida 70 tahun. Nah di hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 tolu naung salku. Palimahon panitia pesta jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2020 tolu. A. Di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 tolu mulai pukul sia wib sahat tunasidung di Patupa Huriat Tado ibadah syukuran pesta pembukaan jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu. Maringanan di Gedung Pertemuan Gorga 2 Jalan Haji Kamat Pondok Bambu. Ibadah pukul pitu sia 30 dohot pukul 10 onom wib
di Pasada di ibadah pukul sia wib di gedung pertemuan Gorga II. Jala puncak pesta jubileum di Patupa di hari Minggu tanggal sia Juli tahun 2020 tolu di gereja sekaligus peletakan batu pertama pembangunan gedung sarana penunjang gereja. B. Logam mulia. Dalam rangka penggalangan dana untuk pesta jubileum doho pembangunan gedung sarana penunjang HKBP Pondok Bambu, maka panitia Patupahon penjualan logam mulia. Bagi yang berminat dapat menghubungi panitia yaitu Sada Situa Yun Pri Hutagalung, telepon 08 Sada 2 Sada 22 Onom Sada Sia. Paduahon Amang Edison Pangaribuan, telepon 08 Sada 2 80 Sia 0 Sada 84. Dalam ukuran sebagai berikut. Karjolo 1 gram emas batangan harga jual 2,5 juta rupiah. 2 gram dengan harga 4.500.000 rupiah. Patuluhon tolu gram dengan harga 6.500.000 rupiah. Paupaton 5 gram dengan harga 10 juta rupiah. Palimahon 10 gram dengan harga 20 juta rupiah. Paunopon 25 gram dengan harga 50 juta rupiah. Papituhon 50 gram dengan harga 100 juta rupiah. Pemesanan paling lambat hari ini tanggal 18 Juni 2023 karena pencetakan plakatnya butuh waktu 1 minggu. Pemesanan logam mulia nomor 1 sampai dengan 3 gram akan diberikan packing desain logo 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Dan bagi pemesanan 5 gram sampai dengan 50 gram akan diberikan plakat khusus dengan desain Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. C. Tok-tok ripe. Dalam rangka pesta Jubileum, Nunga disepakati bahwa setiap keluarga jemaat songoni nang iana kota naposo bulung naung karejo asa pasahaton tok-tok ripe sebesar 1 juta rupiah. Jalaboi do dicicil sahatu akhir bulan Juli 2020 tolu. Mauliatema dituhatta sahatu tanggal 10 Juni 2020 tolu nunga 180 keluarga naung pasaha tok-tok ripei dohot 10 pitu halak naposo bulung. Pinangido tusude ruas naso pasahat ton tok-tok ripe dope boy madicicil melalui situawik manang langsung ditransfer tu rekening panitia pesta BRI cabang Tanjung Priuk nomor rekening 0 sada waluonom 0 sada 00 sada 2 siaonom 5 onom pitu atas nama Panitia Pesta Jubileum 2023. Pemenang lomba vokal grup Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Maulia tema dituhatta perlombaan vokal grup dalam rangka Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu Mardalan Dodenggan Parhalado
dohot sude ruas ni huriatta pasahaton selamat kepada pemenang. Adapun pemenangnya adalah sebagai berikut. Juara sada, guru sekolah minggu. Juara dua, sektor sada. Juara tolu, Ina Gracia. Juara harapan sada, remaja. Juara harapan dua, Ina Kamis. Juara harapan tolu, sektor dua. Paunopon, ucapan terima kasih. Parhalado, doho sude ruas HKBP Pondok Bambu, pasahaton mauliate, tu keluarga ni amang, V Nababan, Boru Tampu Bolon, ruas sektor 2, week 5. Naung mangalehon satu buah stand keyboard untuk keperluan sekolah minggu. Tuhat tamatotong mamasu-masu, ganuk naniulani tangan nasida. Tapi Tuhon, ruas namar sahid. Di bagasan parsahiton do ruas ni huriatta, sada, inang nyonya situa siahaan Boru Pardede sedang dirawat di Rumah Sakit Karolus, ruang Ignatius, kamar nomor 4, ruas sektor 3, week 12. Nomor 2, inang nyonya Simamora Boru Silain sedang dirawat di RSPAD, ruas sektor sada, week tolu. Patoluhon, inang nyonya situa Simarangkir, Boru Lumban Tobing, sedang dirawat di Rumah Sakit Harum, ruas sektor tolu, week 10. Tabuhan ma di bagasan Tangiangta, asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Pawaluhon, karhepengon. Pelean tuhuria 10 juta 864.305 rupiah. Pelean tu pusat 10 sada juta 78.525 rupiah. Pelean tu DSH 4 juta 354.000 rupiah. Transistori 6 juta 200.000 rupiah. Pungu masude 32 juta 466.100 rupiah. Songonima titing di mingguta sadarion, saya dipasu-pasu tuhat kama sudi pakobasion dohot peleani, bain sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Yamuna amanami dot inanami ruas ni huriatta ke Pondok Bambu. Obartu program ni huriatta di ruas namarulang tahun 70 tahun pasahaton ni huriama ulos las ni roha. Kala nadiari Jumat tanggal 10 Juni 2023 boho marumur 70 tahun amang di Manalu, Bangidu Hamima, Tujuluma, amang di Manalu, mangadupon ruas ni huriatta. Mauliate madi tuhatta atas guar di huria hakai Pondok Bambu, pasahaton nami ma tuamang di Manalu, nama rumur 70 tahun opung si paima sai tangiot suhatta maka pangiduatta dohot elek-elekta idulan narion amangate laos dohono nami ma sian hatani debata di nama rumur amang je Manalu 70 tahun na tersurat di Jeremia 10 itu ayat itu nama dok alai martua ma bawa namar hapusan tu Jahuba jala Jahuba hapurusanna dibahen. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapan pada Tuhan.
Atorang so diapehon huria, ulos lasni rohai, tuna tua nami amang je manalu, opu si paima, donon nami ma, songon nani dokni na tua, habang abbaroba, songgop kuhau torop, debata dona martua, luhut mahita di parorot. Laos pitata madot pangiduatta, di opung ni si paima, habang pidong si bigo, paihut-ihut bulan, saluhut akka nata pangido, say ibuma di pasau Tuhan. Sahat-sahat ni solu, sahut matulug tulabuan, sahat mahita liling mangulu, jala say didongani Tuhan. Kapuji patu atas ya bukede nomor 30 Jalata Pasah ma Piliata. Yesus Leon aturangan habis taran mengetusi hatami Leon matana menida luhut roha naum boto dalani Asa tong
Sai matua manasida nama baik Yesus apusanai autung surah luita Yesus iman persiga tungatai oleh Yesus saya berlaku amin amin permohonan asaramu di ujungnya Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Tapi ukma suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Imana tersurat di 2 Musa bidu 10 sia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat wadu. 2 Musa bidu 10 sia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat wadu. Ta payuti hutma patolu bulaton dung ruar hala Israel sian tano Misir. Diari nasa sadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Ai burhak do nasida sian rapidim. Gabe sahat nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni dolohi. Dungi nakok ma si Musa manopot debata. Jadi di jauhon Jahoba ma tuibana siad dolohi. Ninna ma songonon ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob. Pabuaonmu tuhala Israel. Nunga di idahamu nahubaheni tuhalak Misir. Na hubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali pasahat hamu tuau. Onpe molo ditangihon hamu suaraku. Jala diradoti hamu padan nahubaini. Jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Aigo diaudo liat pertibion. Majadi ma harajalni malim di malim ma hamu diau. Jala bangso nabadia ima akka si hata si dohononmu tuhalak Israel. Jadi Roma si Musa di jauh maka si tuani bangsoi. Jala diaturhon tujolo nasida sude akka hata oddeng akka natino nahon ni Jahoba tuibana. Jadi sahatama sadok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuani Jahoba bahenon nami ma. Jadi mulak masih Musa mabuan akka hatani bangsoi tu Jahoba. Ido ianggo sahatna. Amu akka dongan nahina holongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Tutu lasi tutu doro hatta molo gabe anak hasian hita manang gabe boru hasian hita di tonga-tonga ni bagasta. Hasian ni amana
boru ni amana dohonotta di bagasono bason pasti dohonotta adong mana gabi hasurungatta molo gabi anak hasian hita di tengah-tengah keluarga adong ma nagabi hasurungatta molo gabi boru hasian dohot anak hasian hita di tengah-tengah keluarga. Ada yang menjadi keistimewaan dalam kehidupan seseorang yang menjadi anak kesayangan di tengah-tengah keluarga. Boru kesayangan di tengah-tengah keluarga. Ahape natapangido sian natorastai ala anak hasiat kita, ala boru hasian kita, sai di parduke tido molo tua kana hasia do natapangidui. Pasti orang tua akan memberikan itu kepada kita. Dada holani hamu akadongan molo gabi anak hasian hita, manang gabi boru hasian hita di tengah-tengah ni keluarga. Pasti kita menjadi pewaris. Apa yang ada di tengah-tengah keluarga itu menjadi milik kita juga. Gabe parna punah hita. Molo gabe anak hasian hita. Manang gabe boru hasian hita. Molo gabe anak hasian hita manang gabe boru hasian hita di tengah-tengah ni keluarga gabe anak mata mah hita di sini. Yang tinggal di rumah itu untuk menikmati semua fasilitas yang ada di tengah-tengah keluarga itu. Gabi anak mata mahita menikmati semua fasilitas yang ada di dalam rumah itu sendiri. Alai molo anak somang dohita, anak gampangan dohonot tadi bagasono bason pasti tinggal hita di duru ni bagasi duate. Molo anak somang, molo anak gampangan hita dohonon di bagasono bason. Gabe songon hatobat tu hadirionna, molo anak somang hita. Alani mahamu akadongan nahina porsian di bagasan Kristus Yesus Tuhatai turpuk hatan di batanang tabiginakin ahado nagabe posisita molo marpadan hita doh di bata. Ahado nagabe posisita ketika kita berjanji di hadapan Tuhan. Adong mara na beberapa sian hatan di bata nagabe kata kunci sian turpuhon na macai perlu ikon si peopotta. Lumobima dinatajahanakin di ayat 5 didok molo olo hita nagabe oroan dohot bangso ni debata. Didok nakin gabe hasiakku mahamu menjadi kesayanganku. Kita ini menjadi milik khusus ni debata. Molo hita marpadan doho debata. Satia hita lahu mangulahun hatani debata. Gabe hasiakku mahamu menjadi kesayanganku. Gabe milik khusus ni debata. Ahamahur wagunana molo gabe ugasan ni debata hita. Kalau kita ini menjadi milik Tuhan, adongdo namalo namadok, nilai sebuah barang banyak ditentukan oleh siapa pemiliknya. Nilai sebuah barang banyak ditentukan oleh siapa pemiliknya. Contohna murama dohonoko amanginangati. Tadok majo soal peci. Molo peci i di sada toko lo molo mutta do lau macubai ante.
Lomolomot tado matjamai. Lomolomot tado lau menghargai. Lomolomot tado lau mamilit. Molo PCI di sada toko. Alai molo nunga di si majujung ni presiden PCI manangi sepe dangadong benabarani lau majamai hati. Molo nunga di si majujung ni presiden PCI. Siapapun tidak ada yang boleh dohonota laho majamai. Songoni mahita hamwa kadongan na hinaholongan. Apalagi dohonot tahita halak batak. Sarupa dohot halak nasingad hiat kita ti. Sarupa dohita dohot halak nasing hian. Manang dohonot na terbelakang hiaddo hadirion ni halak batak. Alai dunggabe taului nagabe oroan ni debata hita. Dunggabe taului gabe bangso ni debata hita. Kita mendapat nilai yang khusus. Orang Batak itu mendapat nilai yang khusus. Kita menjadi milik kesayangan Allah. Orang Batak itu menjadi milik kesayangan Allah. Malah didok di Yesaya 43 ayat 4 ati mulut tabuk Bibil tai di Yesaya 43 ayat 4 didok molo hujaha di bagasan bahasa Indonesia ati. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Macayargado HP hadirion ni hita halak batak. Ala milik ni debata hita. Ala napuna ni debata hadirion ni halak batak. Macayargado hita diadupan ni debata. Alani holong na dui di hita. Idoban na pola di leon debata anak na Tuhan Yesus Kristus. Gabe jolma jala olo tarsilang jala mate di hao pinarang silangi. Ima asama lua hita siad dosa. Ima holong ni rohani na debata na balga di hita. Molo songonido HP balga ni holong ni debata di hadiriot taganuk marsada-sada. Ahama baenota laho mamalos holong nai. Natakas didok dalat laho mamalos holong ni debata marsihohot mahita. Lahu mangulahun hatani debata. Kesetiaan kita untuk mengikut Yesus. Unang be tahaholongi akan asing. Asing nih Tuhan Yesus. Imana parjulu. Jalan apa duahon taului uduk mahita songon istri nauduk tu suami. Songoni mahita marsihohot lahu mangulahon hatan debata. Taulahon ma akan anidokna. Persoalan naraham wakadongan nahina holongan. Kita kurang menyadarinya. Idoban nagabe godang halak kurang mangargaho dirina de. Ditai tu halangulu alai sailau tu talaga de. Ditai dunian hadirionna tu kulu alai sailau tu talaga.
Gudang dosi tonga-tongani halak Kristen nama baik dirina gabe somararga. Marhitiahai marpangalaho nasuraja. Pakatayonna nasomar paho dohonotta. Lausima mabahin gabe gudak kita so mangargahon halak nasing. Hidupain na saya dong ama mamastapi anak konna ti dangarga. Hidupain na sa dong ama mamastapi ripena. Termasuk juga ada orang napaleahon naturasna. Napaleaho si matuana. Dota kanasing. Ingat, kita ini adalah milik Allah yang sangat berharga. Targahum madirit tahun nanti. Karena kita ini adalah milik Allah yang sangat berharga. Argahum ma nang dongammu. Hina argani molo gabe milik ni debata hita ima didok nakin dipabakit hita gabe harajaun hamalimun menjadi kerajaan imam. Dipabakit hita gabe parhalado ni debata. Ulaun ni malim ima menghubungkan jolma tu di Batak. Sebenarnya kita orang Batak ini menjadi berkat bagi orang lain. Kita do di Patujolo di Batak menjadi berkat bagi orang lain. Di Pabakit do hita gabe hamalimun naraja. Sudah kita boy langsung berkomunikasi makatai martangiang jala pasahat pilihat tu debata dak pola dong be perantaranna. Ido nanidok na malim. Kita ini menjadi wakil melalui doa-doa kita menjadi berkat kepada orang lain. Sudah do hita na porsea tu de bata gabe malim ate. Dada hola situa na gabe malim. Dan gabe hola padita na gabe malim. Sudedo hita malim. Parhalado doama di tengah-tengah ni keluargana. Malim doama di tengah-tengah ni keluargana. Songoni malim dua kaina dihadirion niya kayana konna. Malim doa kana tumua tu hadirion niya kana poso. Persoalan nanu wangisi do namangulahoniya dia. Dakula parhalado hape nagabi malim. Undang gabe lupa hita di si molo di pasahat debata hamalimon pihita itu adalah merupakan suatu kehormatan. Di pasahat debata tu hita nagabe malim itu adalah merupakan kehormatan. Natajalo siat debata. Sudema hita mangulahoniati ala malim do hita dia pun ni debata. Napatuluhon didok molo gabe bangso ni debata hita dipabakit hita gabe bangso nabadia yang kudus namar lapatan pinapulik yang dikhususkan asing sian nasing lapatan ni molo dung bangso ni debata hita dang dos behita doho nasing
Kita tidak serupa lagi dengan dunia ini. Dalam apa? Dalam standar kehidupan. Kita tidak sama lagi dengan dunia ini. Dalam standar kehidupan. Dalam apa? Dalam standar perilaku. Tidak sama lagi dengan dunia ini. Songonima hamu akadongan unang sarobong hamu dohot portibion. Umara nagabe persoalan no balga di halak Kristen di sadok portibion. Buasa tadok persoalan ngamacay maol tabidahon dia do Kristen, dia do naso Kristen. Boy do gabe sama sudetai dari bagason bason. Kenapa kita katakan demikian? Karena banyak orang yang ikut-ikutan. Songonan ni halak bataki ya te, emena masa digaga ursa, bayi mana masa imaniula. HP didok bangso ni debata nabadia dohita. Napina pulik ni debata. Undang sarobong dohot portibion. Amo kadungan na hinaholongan ima hak na istimewa dohonot ta dapat hita molo bangso ni debata hita. Tidak ada keistimewaan yang demikian diberikan kepada agama yang lain. Keistimewaan yang demikian hanya diberikan kepada agama orang Kristen. Itu luar biasa. Tahamalati hummay hamu kadungan. Molotadok songon namar saripe dukon adong hak adong mamusay kewajiban nati. Dia make wajibat ta molo diangkat di bata hadiriot dagebe anak kesayangan na. Molo ditangihok kamu suaraku. Molo marsihohot hamu mangulahon hatakku. Alaniaha masih bahenot tahamu akadungan. Na jelas rauduk mahita songon hadirion ni sahalak istri uduk tu suami nati. Danggabe hatoban dohonot tahau duhoni. Alai uduk di bagasan hahormatod duati. Sungod dia hadirion ni si Abraham uduk dua ibana mangulahon ahanan idok ni debata pilihon anak minang pinong leling ipay hoin uduk dua ibana di jalan apa dua hon marpos ni roha. Saina lumenggad do lehonon ni debata tu hadirion ni halak namar pos ni roha. Jalaido songonan idok ni si Maria yati. Say lehon ma tuau songon nanidok mi. Say saut ma tuau songon nanidok mi. Jalan apa tuluhon satia. Saling percaya. Tidak ada dusta di antara kita. Unang adok kita nama bain marakup debata. Jangan menyembah ilah-ilah lain. Jalan apa opaton marpangalaho mahita. Hobartulomo ni rohani debata. Melakukan segala kehendak Allah dalam kasih terhadap Allah dan kasih kepada sesama.
ima parange na patuduhon parbuen ito dii. Na parpudi mahamu akadungan mulo taulaho ni pasti langgeng ma parpadanatta doho di bata. Yang menjadi kata kunci adalah setia. Setia sampai akhir. Dunia hama jalota. Jalota matupal hangoluan yati. Ketika kita setia sampai akhir. Hot mahita nagabe bangso ni di bata. Laus dumutuson hamu akadungan lumubima tuaka napasahaton piliat hita mendukung jubileum 150 tahun uriat take pondok bambu. Adong do target na naing si bangunot natin. Penunjang sarana laho melayani ngaliling taparsitay jalata bangido asa adong niyan nagawe parkir natin. Sudi dua kana tua-tua melaho mangidoho ni. Alayadong do napis termadok. Jangan tanya berapa yang harus Anda beri kepada Allah. Karena itu bergantung kepada berapakah nilai Anda. Molo murah duargam oti pilihun. Molo barang obrala dohita harga obral mata lehun. Alay molo harga dohita harga malehun. Kita bukan peci yang dijual di toko. Yang semua orang bisa memperlakukannya dengan sembarangan. Tidak. Kita sudah menjadi bangsa Allah, milik kesayangan Allah, milik yang paling berharga bagi Allah. Bangsa imam, bangsa yang kudus, lehon ma saargani tuadupan diri bata. Amin martang yang mahita. Argado hami di hadapanmu Tuhan. Lau supatari dahu kami main. Asa marsihohot hami. Lahu mangulahun hatam. Ay malim du hami. Lau songoni mali Tuhan. Lau nabadia do. Bangso na pinilitmon. Huria na pinilitmon di hadapanmu. Di bagasan panugunuguon dot pangajaran neto dimma pardalanan ningulu nami ala argado hami di hadapanmu. Laos marningot mahami Tuhan di tangiang nami do dielehilik nami tu hadapanmu di bagason obason. Di saluhutna ka program-program nanang sihobasan ni huriam tujuluan ni arion. Marhitiak katiting pasu-pasu masaluhutna ka naposom. Lau makobasi dot mangula akasi ulau ni. Lumobi matuhan. Di lasni rohani akayanakon sikola minggu. Na patupa ibadah padang di taman mini. Pasu-pasu ma parsauran ni akayanakon nami. Asa gabay lasni rohay nang dingolu nasida. Ido na gabi bunga-bunga ni huriam nang tujuluan ni arion. Songonima ali jahuba debata amanami. Diakka amanami dot inanami panitia nalahu makubasi dilasni rohani huriam di jubileum 50 tahun huriam makai pondok bambu. Anggiat Tuhan di bagasan hatawon dot gogo nasian ho nasida lahu makubasi saluhu nai. Songonima nang ruas ni huriami Tuhan. Pasu-pasu ma asa sonang soaribu-ribu kami lau mangulahu ni. Di ulau na pinasahat mulia karuas ni huriami. Mamasu-masu maholi Tuhan. Siga jangumur ma. Saluhut na akan tua-tua nami pasu-pasonmu. Lumobi ma dilas ni rohani amanami ji manalu di bagason obason. Namarulang tahun 70 tahun. Di botohodo Tuhan. Manang songod dia sihol ni rohani. Na tua-tua nami di bagason obason. Di hagabion di hajol maun marhite ianakon nasida nasodapok dope hagabion di hajol mauni pasu-pasu Tuhan keluarga ni ianakon ni amanami tujulan ni arion poso rohanami
molo hamar haposan Tuhan sai nalehonon mudo alayanakum mudo hami Tuhan. Songonima dia kadungan nami namar sahid di bagasan obason mungkin dang guari hami marhite titing ni huriam na peak nasida di tonga-tonga ni bagas na manang di rumah sakit urupanmu nasida Tuhan pasu-pasuonmu nasida Tuhan lehononmu hama malum ni parsahitoni secara khusus buanon nami tuadupanmu inang nyonya sintuasiahan boru pardidi na sedang dirawat nuaingon di rumah sakit Karolus di inanami inang nyonya si Mamora boru silain na sedang dirawat nuaing di rumah sakit Erspiadi songonima dohot di inanami inang nyonya sintua si Morakir boru tobing nungamulak sian rumah sakit jala di bagasan pemulihan nuaingon di tonga-tonga ni bagasna tungasi roham Tuhan manang dia pe tindakan niaka para medis dokter nama nangasi parsahiton nasida nang aka alat-alat ni para medis na mengadopi aka parsahiton ruas ni huriami Tuhan pasu-pasunmu asa jupang hama malum ni parsahiton ni lehon gogo di nasida dohot pos ni roha nang pakirimon pe di hama malum ni parsahiton ni songoni mali Tuhan wingot hami ruas ni huriam namarulang tahun mulai minggu sadarion Sabtu Juni satu hari Sabtu tanggal 24 Juni 2027 torop nasida namarulang tahun di minggu-minggu naroon 22 halak tungasi roham Tuhan sian hodo di jalo nasida gajang ni umuri dohot hahi pasoni si gajang umur ma saluhutna kayanakon nami dongan nami nangakana tua-tua nami namarulang tahun di bagasan minggu-minggon gohima las ni rohana sida Tuhan mau liati madiho marite Yesus Kristus martangia kami tuadopanmu amin tapasada maruhata mari dimahita laos mardalan ma pilianta. Aku
Tatangiakon ma piliata tuadupan ni debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, odo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dona saulibasa na maliutus. Upasahat hamima, siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo mai, gabe uap na hucus di julum, pasu-pasu mai jalaramuti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhai maruhanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni, silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinerbadia maguarmu, say rumah harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, angoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna, somma hitamang majalang nama jaro loslas nirohanakin namang di Manalu, do inang 75, somma hita masih jalangan, mulai pitu, jalang mana sida, ya. Gereja tadi pagi tanya itu, jangan lagi marah dulu, bilang sama dia. Oh, ya mang katanya. Ya. Ya. Kalau kesehatan bang, teman-teman kalian yang berdiri, lepas dulu. Berani bang.
Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini